Jotono sarigam angnong thani kaisa koine musungo takuk te bukuk song anchei okra te anchak salai ani chei kusu nong no kaisa koyo mankhe ya obosung khaina nango please angnong thani koyo 28 tarik je strike khaina mani ajaga phaidi ongkhalaino ba baksa pori tongo ongkho tongo samung khai tongo phaimiya please adino chung adin tam adino chung man khangke khanani simi ba tini ni simi no chung okbuk sa tongoi chung suri lain tam christian tam hindu phaidi chung suri laini tangin ke sini suri mani abo khnao kusuko tongnai god khnao kai torndi mutai hindi jotono khnao sini suri mani abon bagai angnong no koyo takukte bukuk song norong kicha kosto khaidi phungo samung saya oi hungkoya oinai suridi suri kanganke sini je nangmani abo sembeng manai saka tongnai rwnai tangai ngangke nung san kangke nono bori ya ingya saka tongnai sungsaro kwbang mano okra phaio ba kusugo tongnai phaio montri sontri nini kwbang mano phaio mp tmp prime minister kwbang mano phaio thango joton thina nang phaida sungsaro sungsaro phaikengke phiaba ang kaisa koine muchungma mose norong jodi no bubograni thani lama boni bisingti lama chung joton nugui tongo chini thangnani sungsarno phiyognani o tripura state no hasteni sini tripura sarong phiyognani lama nugui tongo chung aboni bagui ang koyo nongno tamke angbo khwnani chimi fasting tongoi tongo okbuk saka tongo surinai abono ang koisa jao norong okbuk saka tongo suridi kwthar khe suridi tamke sarik sanjo jora suridi khulumdi phung aikhen no khulumdi suridi christian rok simi surina nango suriu ama haya to norong jotono tam hindu tam christian surinani chung bwkhabai suri kangke sini suri mani saka tongnai mutai hindi jisu hindi jotono khnao aboni bagai ang nongno koyo suri jabadi sini bubagran bagui tamke tei sini tripura sarong bagui bisas khai koijao bubagran bagui sudi bo chini bagui bwsuk tamo khlai tong abo chung tabuk bo saimaya mahaya saimano bo jephru tripura sarong bagui samung tangna hinui bo swmai tangui naka afro theke no boni sak haimyangui phaikya twrwk aboni bagui chung kaisa boni bagui kotorma khe surimung narang nangnai tei bwskango bo je choba samung khaina thangui tongo a samungni bagui surina nangnai kwbangma borok rok no sawano hwnano surinai tamkhaina hinui suri kangkhe nango je borok boni logi thangui maya himui maya a je meeting khaima jaga thangui maya tongui maya phiaba nung nogo tongoi surile mano nung chwrai ang but chwmariya khu ang pori dropsi khu mahai phano nung suridi suri kangkhe a surimani bwthai chung o bision manai chung surimani baise chini joto kisu samungo surimani kwring kangkhe chini kuno kwrwi kwbangma neta rok sao kwbangma ongko phiaba borokni kokno khwnaya oinai bubagran kokno khwnaya oinai surima narwgdi ang nongno obono koyo norong suridi kwbangkhe surimani baise chung yoknai o hamya lamani kwbangma borok chini tripura sarok hamya lama kwlwkha hamya lama wngma himkha aboni bagui ang koyo suri jabadi suridi mohai hwnui no norong je chini tripura sarong bagui je bubagra sanmani abo kujugo tongnai mane swngcharni saka okra tongnai je prime minister boni khao kok satong hinui surijadi bo chungno tripura sarong chini tripura sarongni manthai no tongmani surijabadi abono ang nong thani koyo tam hinkhe chini tripura sarong manthai mankha bo rwkhangkhe prime minister rwkhangkhe chini bubagrao khaksangma manai tei boni saksuri bo hamnai aboni bagui ang nongno koyo norong kisa surijabadi bwkha baikhe sapta kaisa suri kangkhe no o surimani bwthai chung manano hinui ang poito khayo jotono joto tripura sa
tono suri jabadi abono ang koyo nong thani tamni ke norok man khangke obono jotono no koidi jotono no sadi jotono sai khnardi baksa saimiya wngwi tongo tamni bagwi moha wngwi tongkha tamni bagwi bonda gona nai tongkha tamo busimaya wngwi tongo phiaba bo jeo bonda gonai bo fasting tongwi bonda goi tongo fasting tongwi lama kasui tongo abo kaisa muitu narakdi jephru fasting tongwi samung no khaio a samung saksa sungo aboni bagwi ang koyo nongno norong jotono fasting tongwi suridi chaya ningya kwrwi chadi ningdi phiaba phungdi borsa chaya wngma chwng thwiya do aboni bagwi ang koyo phungdi borsa chaya winai suridi samungla tongo thana nango baikhe chayawi thangmannai amhai hinui uansukphano thani chayakui thani phiaba phung asiri siri je nung bisnani basafru ophru suridi nini mwtai no phung ringwi suridi nini je hamjakmani a mwtai no romwi suridi tei nini je uansukmani abono yapridi boni thani bo nono kubui lama phunuknai chini o je nangmani manui no bo chwngno rwnai aboni bagwi ang koijak nongno norong surijabadi kisa kaiton thani tei mwtai ni thani jotoni thani ono surikha o surimani jotono wngwi thango kubui ongo chini surima o buksa tongwi surimani saka tongwi tongnai khwnao aboni bagwi ang koijago joto chini tipra sarokno aswkno hambai।